Arkadaşlar şimdi slime videosuna hoş geldiniz. Şimdi bu slime'dan yapacağız. Aynısını. Şimdi döküyoruz. Tutkanımızı döküyoruz. Bu şu an kırmızı görünebilir ama pembe. Şöyle çöpümüz var böyle. Daha demin yapmıştık. Tamam. Boraksımız nerede? Hadi gel çok sen gel. Buradaymış bak. Az var. Bu slime'ı nereye koyayım ben? Tamam sefer. Biz arkadaşlar başladık. Hadi ver bana. Bugün arkadaşlar. Hadi. Otur Burak. Bence Burak katmamız lazım. Azıcık şundan da katalım. Değil. Ekler bence. Şu açalım. Açayım mı? Bitti ya. Bitti. Bir dakika. Deniyor mu şimdi? Bu haksızlığı katıyorum. Bir dakika ben katıyorum. Hepsini sen yeter. Yeter ben katıyorum. Ben yapıyorum. Ya ben hiçbir şey yapmadım. Olmaya başladı arkadaşlar. Hadi ben. Tamam. Hepsini sen yaptın. Anne? İşte. Dur biraz daha dur. Yeter. Arkadaşlar biraz küçük oldu. Baba biraz da büyüteceğiz. Karıştırıyoruz. Arkadaşlar olmaya başladı. Bu sonradan o yine oynadığında öyle oluyor. Bayağı büyük Daha oldu. demin gösterdiğimiz gibi. Azıcık boraks olmaz. Tamam yeter bu kadar boraksımız zaten. Yoksa boraks çok katılaştırıyor. Dur bakayım mı? Şirin eleme. Güzel ya. Elinize boraks var muhtemelen. Al bakalım. Tut şunu. Al. Tut şunu. Elime tuttu. Ama rahatlatıyor. Arkadaşlar slime rahatlatmak için vardı. Evet. Slime'ımız oldu arkadaşlar. İşte. Güzel bir tane slime'ımız oldu. Ama boya Siz bunu YouTube'a mı atacaksınız? Çok yumuşak oldu. Araların arasındaki farkı Önce kendimi de göstereceğim. göstereyim mi? Verir misin onu? Ben Geri vereceğim. Arkadaşlar daha gösterdiğimiz daha güzeldi. Ama onu ben şey yaptım. Oynadık. Evet oynadığımızdan buna o şey oldu. Bunda kıl yok şu an. Pembiş. Pembe. Bebe pembesi. Ama buna iyice küçücük boyaç kattığımız için çok şey olmuyor. katılaşmaya başlıyor arkadaşlar sonra. Hayır. Katılaştı da işte. Şey neydi onun adı? Unuttum. Ne diyecektim ben? Unuttum. Arkadaşlar katılaştı da ama rengi güzel. Battı kırıyor. Biraz Ya. ödülüşü sonra canım. Şurada ne alalım? İyice alalım hocam. Yoğurt kovası. Elim Recep 5 dakikaya yakın oldu.
5 dakika. Şimdi arkadaşlar böyle ilk güzel olmuyor ama sonradan güzelleşiyor. O gösterdiğimiz slime'i Ama arasında bayağı fark var. aynen bayağı var. Bayağı. Ama sonra oynayınca farklılaşmıyor. Arkadaşlar şimdi pembe olduğu için oynadıkça kırmızı oluyor. Ellerim mahvoldu. Ama oynadıkça katılaşıyor. Kızılışıyor ve kırmızı olmaya başlıyor. Evet, daha demin gösterdiğim gibi. Heh. Ne oldu ona? Evet. Aa, maalesef. Maalesef bitti slime'ımız. Hadi azıcık ben oynayabilir miyim? Çok katınca hem şey oluyor. Bunu farka gösterelim. Lan yeme. Bunu farka. Arasındaki fark. Anladım. O daha katılaşmış. Bu ona daha çok boyax Rica. kattığımız için. Ona bu var mı? Ona daha çok boyax kattığımız için katılaştı, çok katılaştı. Ay buna azıcık daha renk veriyoruz. Bu hem tutkal hem de renkli. Çok değişik. Tamam Aslan bunu kim attı? Bunu kim attı? Benden yere düştü. Bakın rengi daha koyulaştı. Daha deminkinden. Arasındaki farkı görün arkadaşlar. Açalım mı birlikte? Açalım birlikte. Kaç dakika oldu? Aç sen de aç. Hadi. Kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu? 6-7 olacak. Bir dakika azıcık oynayalım mı? Azıcık biraz Hoppetik de hoppetik. Azıcık karıştırmaya geliyor. Tamam mı? Bana bak. Küçük yorumcumuz da burada arkadaşlar. Bayağı çok köpük kattılar. Tamam yeter artık onu bağlamam ben. Fuk tatu. Anam o ne? Bazıları yüzlerine makyaj yapan arkadaşlar. Bıyık. Bıyık. Fuk taso. Tıraş köpüğü yani. Evet sayın seyirciler. Anam bu ne oldu böyle? Baylar ve yanlar, kaydıraktan kayanlar. Bıyık. İşte bıyık dediğiniz bıyık işte. Bunu azıcık şeyimizde oynamamız gerekiyor. Yoksa elde oynayınca fazla olmuyor. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim. Kanalımızın adı ne? Kanalımızın adı ne? Onu söyleyin. Kanalın adı ne? Arkadaşlar işte slime'ımız. Slime'ımız ama şu an katılaşmadı. Şöyle şey oldu bakın. Ciğer gibi. Ama şu an Kanalın adını Biraz söylemezseniz sonra- abone olamazsınız. biraz sonra şey yapacağız. Nasıl oluyor? Bizi onu görebilirler. Şimdi olmadı. Çok tıraş köpüğü yapmayın ama sonradan oluyor ama çok yapmayın. Neden bu kanalı söyle? Bakın şöyle. Hep ayağımla şey yapıyorum. Çok eğlenceli ama ciğer gibi oldu. Ama sonradan oluyor. Biraz al. Tavuklarımızı mahcup etmeyelim bakalım. Horozumuz Arkadaşlar var. biz bir tane videoda horozumuzu peşleme videosu çektik arkadaşlar. Hatta Recep çekti. Arkadaşlar şimşek gibi koşuyor ya. Yetişemedi. Şimşek gibi koşuyor. O kimin horozu acaba? Bizim değil. Bizim mahalle. Olmuyor, yapışmıyor. Birbirine yapışmıyor. Birbirine yapışmıyor, olamaz. Sipil Dağı arkadaşlar. Arkadaşlar bu sipilde. Sibirda mı? Evet. Ne sandın? Şaka yaptım dur. Ne daha yurt dağı mı? Yapışmıyor. Heh yapışıyor. Tamam yapışıyor. Anam. Kamerada böyle konuşuyor. Yuvarlamam gerekiyor. Ve küçük çocuğumuz orada. Küçük çocuk Yusuf kardeşim.
Böyle. Dövüyorum şu an. Bak bakayım bir ver bakayım. Oldu. Arkadaşlarım oldu benimki. Gidiyor olmuyor. İşte birlik oldu aslında. Güzel. Ve Yapışmıyor. horoz. Kaçırın horozumuz geliyor. Horozumuz geliyor. Nerede? Bak getireyim. Gel. Horozumuz. Dırırırırıt. Horoz. Bahçeye girdi. Bakın. Ayna gibi. Ayna söyle bana. Var mı bu dünyada slime'dan güzeli? Bak. Saat kaç? Bak. Saat mi? Kaç bak. 7:45. 7:45. Arkadaşlar. 11 olacak. 11. Saatimiz 11. 11 dakika oldu. Arkadaşlar oynadık. Kameramız da orada. Arkadaşlar yapıştı. Yapıştı. Ama oynayınca güzel oluyor. Beni de çekin beni de. Gel seni de çekeyim. Ve kameraman. Arkadaşlar bu Ve kameranın. kameraman. Bu kameranın. Oldu mu lan? Oldu. Çekmedim seni. Allah Allah tövbe tövbe. Allah'ım ya. Spider. Spildo. No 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 no. Arkadaşlardan koptu. Bizi çek bakalım. 1, 2, Ve büyük bir duvarla. Çat çat. Yumruk yumruğa. Havada uçuşuyoruz Bakın. bu saat. yaptığımız slime pofuduk. Bakayım. Bunu yapmamızı denerim. Yapmanızı isterim. Çok kolay zaten. Bir tutkal. Bir Tam tıraş yemelik. köpüğü, bir de boraks. Reco Boraksları bakkalda 12 dakika da- oldu. Kapatayım mı? Bakkalda da bulurlar. Hayır bulabiliriz. Yapıştırdım maşallah. Bakın arkadaşlar böyle oldu. Böyle. Reco. Arkadaşlarım Gel bir gel. Reco, kanalıma gel bir. abone olmayı. Like atmayı ve Abone olmayı. abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.